בעז השם שולחן ערוך אורח חיים סימן רמ"ו, מיר שטייען אינמיטן סעיף א' ביי סעיף קטן ב'. פאר מיר גייען צו די הלכות פון רמ"ו, וואס דאס איז די הלכות פון שביתת כלים, שביתת בהמתו, ממש נייע עניינים, דא עפעס א השלמה צו א ענין וואס מיר האבן געלערנט נעכטן, אין רמ"ה סעיף ד' איז די מחבר האט געברענגט א רמב"ם, אז א מענטש מעג געבן געלט פאר א גוי צו זיך מתעסק זיין, און הגם אז די גוי וועט האנדלען מיט די געלט שבת אליינס, מעג מען נעמען פופציג פראצענט פון די אלע רווחים, ווייל ס'הייסט נישט קיין מלאכה וואס די איד האט אים געהייסן טון בדווקא שבת, און די איד דארף בכלל נישט עוסק זיין אין דעם, די איד גיבט ער די געלט ער טוט וואס ער וויל מיט דעם, און מ'ווייסט נישט אין העסק ניכר ממי הוא. איז די משנה ברורה האט עס אזוי ווי משלים געווען, אויב מצד שכר שבת איז נישט דא קיין פראבלעם ווייל ס'איז שכר שבת בהבלעה ווייל די רווחים קומען פון אלע טעג צוזאמען, אויב מצד שליחות איז נישטא קיין שום שליחות דא, אויב מצד מראית עין פון שליחות איז אויך נישט דא, ווייל קיינער ווייסט נישט אז ס'איז דא דא א איד וואס איז אריינגעמישט. האט דער רמ"א געזאגט, חוץ אויב די איד האט אחריות דא און ער דארף אויך האנדלען און ער זאגט די גוי דו טו עס אנשטאט מיר, דעמאלס אוודאי דאס אסור. איז כדאי צו וויסן, מ'האט עס נעכטן דערמאנט ברמז, אבער עס איז דא צוויי גרויסע תשובות אין די פוסקים, איינער פון ר' משה פיינשטיין, איינער פון די מנחת יצחק הרב ווייס פון די עדה החרדית, וואס זיי שטעלן אוועק די נושא פון אריינשטעלן געלט אין מניות, סטאקס, וואס די נושא פון דעם איז אז ס'איז דא א גרויסע מפעל א גרויסע קאמפאני און איינער לייגט אריין געלט און ער ווערט א שטיקל שותף, און די בעלי העסק האנדלען מיט די געלט, זיי לייגן עס אריין, זיי לייגן עס ארויס, און באופן מען האפט אז ס'וועט וואקסן, און יעדע שעיר, יעדע, ווי הייסט דאס, מען קויפט אזוי ווי חלקים, יעדע מניה וואס דו האסט געקויפט גייט ארויף, דו האסט געצאלט פאר יעדע שעיר, יעדע מניה אכט דאלער, יעצט איז דאס ווערט 12, האסט געקויפט טויזנט אויף אמאל האסטו געמאכט אפאר טויזנט דאלער, די גאנצע נושא. איז למעשה ביי די אלע חברות די גרויסע ס'איז דאך גוי'אישע מיט אלעס, און ס'פירט זיך שבת, כ'מיין ס'טוט זיך שבת ארויף אראפ מיט אלעס, איז די מקור ההיתר איז באמת פון די מש פון די מחבר פון דעם רמב"ם, און בעיקר דדינא איז באמת דא א היתר דא, ווייל זיי גיבן זיך אפ מיט די האנדלען, איך זאג זיי נישט צו זיי זאלן יא טון שבת און נישט טון שבת, זיי טוען וואס זיי ווילן, ס'איז אדעתא דנפשייהו עביד. איז דא א היתר צו אלע אזעלכע סארטן זאכן. יעצט מען רעדט דא אז ס'נישט דא, ס'איז דא חילול שבת, איז דאך נאך א נושא, אויב די, אויב זיי מאכן חילול שבת מיט דעם, קען זיין לפני עור, אבער מען רעדט דא אז ס'איז גוים, אז ס'איז גוים, זיי הייסן נישט מיינע שליחים, און די מלאכה איז נישט מוטל על ישראל, איז דעמאלטס מעג מען. די שפאלט אבער וואס זיי מאכן איז, ס'קען יא זיין א חילוק, וויבאלד אז גאר גאר אסאך, און היינט איז שוין געווארן אז ס'איז ממש אזוי ווי רוב פון די פשוטע מניות, און די חוקי המסחר זאגן אז יעדע איינער וואס האט געקויפט סטאקס, ער קויפט מניות אין בורסע, אין בערזע, יא ווער ס'האט געקויפט דארטן, איז אפילו קליינטשיגע סכומים ווערסטו א שותף און דו קענסט האבן א זכות הצבעה, דאס הייסט ווען זיי מאכן החלטות קענסטו מחליט זיין, דו האסט אויך אפילו ווען דו ביסט א קליינער, איז דארטן. עס איז דא א חילוק צווישן איינער וואס איז אזא סארט שותף, און איינער וואס איז א שותף דורך פרטישע השקעות, וואס דעמאלטס איז נישט דא דער נקודה אז דו ביסט ממש אזוי ווי א שותף למעשה. דאס מיינט, רמ"ה האט גערעדט וועגן צוויי זאכן, די עיקר פון דעם סימן, צוויי שותפים, און דער גוי וויל ארבעטן שבת האט זיך זיינע הלכות, און נאכדעם סעיף ד' רעדט נישט קיין שותפים, ס'איז דומה צו שותפות, איך לייג אריין געלט און יענער האנדלט מיט די געלט, דאס איז מער א השקעה. איז אויף דעם זאגט מען אז אין השקעות איז דא איין ציור וואס דו ווערסט א שותף ממש, און דעמאלטס באקומסטו די דינים פון שותפים. בעיקר דאס נוגע אז אויב דו ווערסט א שותף, ס'מיינט נישט אז ס'איז אסור, ווייל ביי רוב זאכן פון מניות אין די בורסע ווערסטו א שותף, אבער אפילו דו ווערסט א שותף איז דא א מהלך אויף דעם, ווייל רמ"ה האט געהאט א מהלך יתנו מתחילה. דארף פשוט פארדעם אויסנעמען, ס'איז זייער שטארק נוגע, אזוי שרייבן זיי דארטן, אז אויב די חברה האט נכסים וואס האבן דארטן בהמות מיט זאכן, דארפסטו שרייבן לכתחילה אז דו האסט נישט מיט דעם, אז נישט ווערסטו א שותף אין די בהמות, ווערסט א שותף אין די אלע זאכן וואס ארבעט שבת, אויב דו ווערסט נישט קיין שותף, דעמאלטס דארפסטו נישט מאכן א יתנו מתחילה, דעמאלטס איז דאס מותר אן מאכן דער תנאי. און דאס דארף א מענטש וויסן ווען ער וויל אריינלייגן א השקעה, אויב דו ווערסט א שותף פאדערט זיך אזא שטיקל תנאי מתחילה, אז אויב די חברה האט בהמות אדער אזעלכע סארטן זאכן וואס ארבעטן בשבת זאל עס נישט הייסן אז דיינע אז דיינע בהמות ארבעטן שבת און ס'איז נישט קיין ווייטע ציור. ווייל ס'איז דא אסאך מאל ס'איז דא קרקעות און ס'איז דא, ס'איז נישט קיין ווייטע זאך, מ'דארף פשוט מברר זיין. דאס איז איין נקודה. נאך א נושא וואס די אלע פוסקים רעדן בקשר צו סעיף ד' איז, אז אויב ס'איז געשטאנען איך מעג געבן פאר א גוי און ער האנדלט שבת, דאס איז די היתר צו מפקיד זיין א טשעק. פרייטאג נאכמיטאג אין א גוי'אישע באנק, באופן וואס זיי נעמען די געלט און זיי זענען עס מפקיד בשבת, דאס הייסט אז זיי זענען זיך מתעסק מיט די געלט בשבת, איז לכאורה פארוואס זאל נישט זיין דא קיין פראבלעם? זאגן די פוסקים אז וויבאלד אז דו האסט אים נישט געזאגט ער זאל עס טון בשבת, איז אינטערסאנט, די פוסקים וואס זיי רעדן זענען שוין געווען אזוי מער היינטיגע צייטן, וואס שבת בכל אופן אפילו אין חוץ לארץ פחות או יותר די בענק זענען פארמאכט, היינט איז שוין דא עפעס מער זענען אפן, האבן זיי געשריבן די תשובה אויף יום טוב, ווייל יום טוב קומט אויס דינסטאג מיטוואך דאס איז דעמאלס איז דאס מער נוגע אז דו האסט אריינגעלייגט א טשעק, איז למעשה איז די היתר איז געבויט אויף די מחבר, וויבאלד אז דו ביסט נישט מקפיד צו ס'גייט אריין היינט מארגן נארמאל, און ער מעג ווארטן א טאג, קענסט נישט וויסן צו ער גייט עס למעשה מפקיד זיין אין די טאג אליינס, איז אדעתא דנפשיה עביד, און ס'דא ס'דא על כל פנים בעיקרא איז דאס א היתר, ס'דא אזעלכע וואס זיי זענען מפקפק אביסל אז אפשר די מענטש איז יא מקפיד און ס'דא א מקום להחמיר, אבער ביסודו איז די היתר געבויט אויף דעם סעיף. נאך צוויי יסודות וואס זענען געבויט אויף רמ"ה, מען גייט גלייך אריבער צו רמ"ו. ס'דא א מושג אז ווען מען פארקויפט פאר א סיטונאי, דאס מיינט פאר א, נו, איינער וואס פארקויפט האלסעיל, דאס מיינט דער וואס פארקויפט צו די קליידן, נישט קיין פשוט'ע מעקלער, יא, דו גיבסט אים גאר אסאך, און ער איז דער וואס פארקויפט עס צו די קליידן. איז דא א מושג וואס ווערט אנגערופן קאמיסיאן. וואס מיינט דער מושג? אז ער גיבט צוריק פאר זיין מוכר אלעס וואס ער האט נישט מצליח געווען צו גיבן פאר די קלייטן. יא. דער דער מושג ס'איז דא. יעצט אויב די הסכם, דו גיבסט פאר די גוי גלייך פאר א שבת, און דער גוי קען עס דיר צוריק געבן, אויב ער איז נישט מצליח צו פארקויפן, איז דעמאלס קען זיין א נושא, ס'איז דא וואס זיי האלטן אז ס'קען זיין אז ס'הייסט נישט קיין מכירה גמורה פאר די גוי, ווען איך פארקויף עפעס פאר א שבת פאר דעם גוי, וואס האטס מיט מיר, איך האב עס פארקויפט פאר אים. אבער אויב ער קען עס דיר צוריק ברענגען, קען זיין פראבלעמען. יעצט ווייטער, אויב די גוי האט בכלל נישט געמוזט האנדלען מיט דעם שבת, ער האט געקענט האנדלען פרייטאג מיט זונטאג און ווען דאס איז, איז אפילו אז ער וועט זיך נישט רעכענען קיין מכירה גמורה, איז דאס בקבלנות און ס'איז נישט דא קיין שום פראבלעם. אבער באופן וואס ער וועט זיין מוכרח צו עס ווייטער פארקויפן שבת אליינס, ווייל דאס איז אים געגעבן די לעצטע מינוט און ער מוז עס מסדר זיין אין די קומענדיגע טאג, אויב נישט וועט ער האבן הפסדים, דאס איז די מציאות, אזוי ווי ס'איז א יום השוק, האבן מיר געלערנט אין משנה ברורה אז ס'איז א פראבלעם, איז אין אזא סארט אופן איז א מחלוקת הפוסקים צו ס'הייסט א מכירה גמורה און ס'איז נישט קיין פראבלעם, אדער ס'הייסט נישט קיין מכירה גמורה און אויב אזוי ארבעט ער פאר דיר און וויבאלד אז עס איז אזוי ווי אזא שכירות און ער גייט עס מוזן טון בשבת, איז דאס דארף א מענטש מברר זיין דעם ענין. די לעצטע זאך, וואס דאס איז א זאך וואס איז נוגע וועגן אריינלייגן א רכב, א קאר, צו א מוסך וואס פארקויפט, וואס פאררעכט די די רכב, צו א אראבער ערב שבת נאכמיטאג. טראכט צו זיך, דער גוי, דער אראבער האט אים געזאגט דארטן אז ער ארבעט פון 12 שעה. טראכט ער געוואלדיג, איך גיב עס אריין ערב שבת, איך וועל עס אפנעמען מוצאי שבת. איז די אמת הלכה איז אז ס'ווענדט זיך צו מ'קען עס טון אויך נישט שבת, אויב דו גיבסט עס אריין ממש פאר א שבת, דו נעמסט עס גלייך נאך שבת, באופן ס'מוז זיין ס'האט עס געטון שבת, טאר מען עס נישט טון. אלס פשוט'ע חשבון, ווייל ס'כאילו דו הייסט אים אז ער זאל ארבעטן פאר דיר שבת. לאמיר גיין צו רמ"ו וואו מיר שטייען דא, לאמיר זיך געבן א דערמאן. א נייע סימן מיט נייע נושאים וואס רעדן ארום די מושג פון שביתת כלים. איז לאמיר נאכאמאל קלאר ווערן. אז די בהמות פון א מענטשן דארפן רוען שבת איז קלאר און ס'איז א פשוט'ע דאורייתא פון עשרת הדיברות. און דאס גייט זיין סעיף ג' פון דעם סימן. סעיף ג' אז ער קוקט אריין אסור להשכיר ולהשאיל בהמתו לאינו יהודי, ווייל די גוי קען זיין וועט טון מלאכה מיט דעם שבת, און א מענטשנ'ס בהמה טאר נישט טון מלאכה בשבת, ס'איז א פסוק אין די תורה. די נידון פון סעיף א' וב', בעיקר סעיף א' איז געווען צו איך מעג, צו מיינע כלים מעגן טון מלאכה בשבת אדער נישט. איז אויף דעם איז א מחלוקת בית שמאי ובית הלל, און מיר נעמען אן אז מיסודו מעג מען. דאס איז קלאר די הלכה. מיר פסק'נען אז א כלים פון א מענטשן מעגן טון מלאכה שבת. פאר דעם האט דער מחבר געזאגט מותר להשאיל ולהשכיל כליו לאינו יהודי ואף על פי שהוא עושה בהם מלאכה בשבת מפני שאין אנו מצווים על שביתת כלים. אבער, און דא שטייען מיר, דער מחבר ברענגט א יש אומרים. די יש אומרים דינגט זיך נישט ביסודו, אוודאי די יש אומרים איז מסכים אז מיינע כלים מעגן טון מלאכה בשבת. נאר די יש אומרים איז די רבינו יונה וואס די רא"ש ברענגט, ער האלט אז ס'דא א אנדערע פראבלעם ווען איך גיב מיינע כלים צו א גוי ערב שבת, אז דא מראית עין, אויב די גוי וועט טון מלאכה מיט דעם, וואס איז די מראית עין? נישט אויף שביתת כלים, ווייל שביתת כלים איז באמת מותר. די א זאך וואס איז באמת מותר און די קיינמאל נישט דא קיין מראית עין ווייל איינער וועט מיינען אז ס'אסור. די פראבלעם איז אז די גוי ארבעט מיט דעם, און מענטשן וועלן מיינען אז איך האב געהייסן די גוי ארבעטן. קומט אויס איך האב געהייסן די גוי טון מלאכה, ס'איז מראית עין אויף א מירון לנכרי. איז דער מחבר ברענגט אז לויט די יש אומרים טאר מען טאקע נישט געבן כלים ערב שבת פאר א גוי צוליב די מראית עין. ויש אומרים, דכיון שעושה במלאכה כמחרשה וכיוצא בה אסור להתיר לו בערב שבת. יעצט דאנערשטאג וואלט מען געמעגט, ווייל ס'קוקט נישט אויס אז איך הייס אים טון בשבת בדווקא, איך גיב עס אים פרייטאג איז דא מראית עין אויף אמירה לנכרי. אבער אזוי ווי מיר האבן געזען אין די לשון פונעם מחבר, אז דאס איז נאר ביי כלים וואס איז כלים ש וואס איז מלאכה. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ב', דארטן שטייען מיר, אז די מחבר האט דערמאנט מחרשה. אבער ס'מיינט נישט נאר א מחרשה וואס אקערט, נאר כגון ריחיים וכל כלי אומנות, ועיין בפרי מגדים דהוא הדין כלים שאין עושים בעצמן מלאכה, די מאכן די כלים מאכט די מלאכה אליינס, אבער אפילו זאכן וואס די כלי איז נישט כגון גיגית א פאס, ס'איז א זייער וויכטיגע פרי מגדים, א פאס גייט אריין אין אן הגדרה פון א זאך וואס מאכט יא מלאכה צו נישט מלאכה, זאגט די פרי מגדים א געוואלדיגע חומרא, גיגית שהשכר נעשה בה, או קדירה שמבשלין בה וכל כהאי גוונא איז אויכט אסור, א קדירה, ס'איז אזא גוטע דוגמא וואס אויכט נוגע, א טאפ! תיכף וואס טוט מען מיט א טאפ? די טאפ טאקע אקערט נישט, אבער אין דעם קאק, אין דעם טאפ קאכט מען, די זעלבע זאך לגבי די די שכר, וואס איז דא מלאכות וואס מען טוט בשעת מען מאכט דעם שכר, און ס'איז א ספעציעלע פאס וואס איז געמאכט אויף דעם, איז אויך נכלל בדומה צו ריחיים אז מען טאר עס נישט געבן. וכל כהאי גוונא כיוון שעל כל פנים אינו יהודי עושה בהם מלאכה, מיחזי כשלוחו של ישראל. איי, איז אויב אזוי יעדע זאך קען מען נוצן אפשר וועט ער דאס נוצן, זאגט ער, כ'וועל דיר זאגן וואס איז מותר לויט רבינו יונה, ולא בעי רב רבינו יונה למיעוטי אלא כשמשכיר לו חלוק בטלית. א כלי וואס פשט איז, ס'דא גארנישט וואס מען קען, וכהאי גוונא, איזה כלי, דאס הייסט ס'איז געווען אזא סארט זאך, שאינו עומד לעשות בו מלאכה, דעמאלס איז מותר להשכיר לו אפילו בערב שבת. סעיף קטן ג' האט דער מחבר צוגעלייגט אז דאס וואס מען מעג דאנערשטאג אים געבן אזא סארט כלי פאר דינגען, איז דאס וואס מען דארף אבער אכטונג געבן ובלבד שלא יטול שכר שבת אלא בהבלעה. דאס הייסט מען דארף אוודאי אכטונג געבן אז ס'זאל נישט זיין קיין פראבלעם פון שכר שבת, ווייל דאס איז אלעמאל א נושא וואס מען דארף אכטונג געבן, ווייל דו דינג פארדינגסט דאס. יא. די משנה ברורה האט שוין געזאגט אז די ווערטער פון ובלבד שלא יטול שכר שבת האט נישט מיט די יש אומרים, דאס האט נישט מיט רבינו יונה, ס'גייט ארויף אויף ביידע שיטות. די מחבר זאגט מען מעג פארדינגען פאר א גוי. איז דא דריי זאכן וואס דארפסט רעכענען. דאס וואס איך פארדינג עס אים, איך בין דאך געבליבן בעלים, איך האב נישט פארקויפט, איז די דאס אז די כלי טוט מלאכה בשבת דאס איז נישט קיין פראבלעם לויט קיינעם נישט. אוועק. נאכדעם איז דא א נושא פון מראית עין אז אפשר די גוי ארבעט ווייל איך האב אים געהייסן ארבעטן. דאס איז א מחלוקת. דער רי"ף און דער רמב"ם וואס דאס איז די ערשטע שיטה און די מחבר האלט אז עס איז נישט דא קיין מקור אז ס'איז דא אזא פראבלעם. איז מעג מען עס אפילו ריחיים מחרשה מעגסטו אים געבן. די יש אומרים לערנט אז דאס איז יא א פראבלעם. אבער אפילו לויט די יש אומרים, א חלוק בטלית האט נישט די פראבלעם. דאנערשטאג ווען איך גיב אים א ריחיים האט עס אויך נישט די פראבלעם. יעצט וואס איז מיט די דריטע פראבלעם? איך פארדינג, מאך איך דאך געלט אויף שבת. אה, דאס איז א פראבלעם לויט אלעמען, און אלע סארטן כלים, און די פתרון איז אויך קלאר לויט אלעמען, אז מ'מאכט עס בהבלעה. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ג', אבל ליטול שכר שבת לחוד, טאר מען נישט אפילו בכלי שאין עושים בו מלאכה, לויט קיינעם נישט און קיין איין כלי נישט. או, אדער א אנדערע דוגמא, או שמשכיר לו חדר לדור בו, אסור לכולי עלמא. דאס איז א פעסטע שורה, זייער לייכט אבער ס'איז ברייט. מ'וועט נישט אלץ אויסרעדן דא, אבער סתם מ'זאל כאפן וואס שטייט דא. אפילו איך האב געטון א זאך וואס איז האט נישט קיין שום שייכות מיט מלאכה, אבער איך האב עס אים פארדונגען, פארדונגען מאך איך געלט. איז וואס די שאלה? א מלון. זייער פשוט. אדער וואס איז נישט נאר א מלון. יעדע מאל א מענטש האט א קליינע דירה'לע, איז ווען ס'איז הכנסת אורחים ער נעמט נישט קיין שום געלט אויף דעם, בסדר ברוך השם ער טוט מצוות. אבער ער האט א דירה און ער נעמט געלט אויף דעם, אויף שבת נעמט ער כך וכך, האלא ס'איז פשוט'ע שכר שבת, חס ושלום, ס'איז פשוט'ע שכר שבת, א גרויסע גרויסע עוולה, דארף מען האבן א היתר אויף דעם, דא איז די שורה וואס שטייט דער זאך. אבער דא שטייט משכיר חדר לדור בו אויף שבת אליינס. איז איינע פון די לייכטע, איך מיין די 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 היתר וואס איז געבויט אויף דעם, איז פשט איז ווייל איך פארדינג עס אים פון פרייטאג, און דאס הייסט אז די חשבון גייט אז יענער קומט פרייטאג נאכמיטאג, ווערט עס שכר שבת בהבלעה, ווייל ער נוצט עס שוין אויכט פרייטאג, ער נוצט עס אויכט אביסל מוצאי שבת, איז דאס איז שוין גענוג אז. אז ס'זאל זיין בהבלעה, יא, דו זאגסט א מלצר, אז ס'הייסט א וועיטער וואס מ'דינגט זיי פשוט צו אויף שבת שבע ברכות ער זאל טון, דארטן קען עס זיין נאך שווערער. ווייל וואס טוט ער ערב שבת? אבער איך זאג נאר דער דוגמא פון א דירה'לע, איך קום נישט יעצט רעדן אלע עניינים פון שכר שבת, נאר דאס זאגט די משנה ברורה, ער רעדט וועגן דעם. משכיר חדר לדור בו אויב ס'איז נאר אויף שבת אליין, אסור לכולי עלמא, כמו שכתב בעל הקמעות סימן שו סעיף ד'. ווייטער, סעיף קטן ד'. איז לאמיר צוריק גיין צו די מחבר. צו לערנען די קומענדיגע משנה ברורה דארף מען צוענדיגן די מחבר מיט די רמא. זאגט די מחבר אז מ'גייט אריין אין די פראבלעמען פון שכר שבת, איז בהבלעה מעג מען, זאגט די מחבר כגון שישכיר לו לחודש או לשבוע, נאכדעם זאגט די מחבר ולהשאיל לו מותר אפילו בערב שבת. לאמיר זאגן איך נעם נישט קיין געלט, איך פארליי עס, ס'איז נישט געווען שכירות, ביז יעצט איז געווען שכירות, יעצט איז די נושא אז איך פארליי עס אים, דאס מעג מען. איז לאמיר רעכענען, אז איך פארליי עס אים און איך נעם נישט קיין געלט, דאס איז א געוואלדיגע פתרון אויף שכר שבת. אבער וואס איז מיט מראית עין? פארוואס זאל פארוואס זאל די מראית עין'דיגע פראבלעם אוועקגיין? לאמיר חשבון, לויט די לויט די ערשטע שיטה אין די מחבר איז נישט דא קיין פראבלעם פון מראית עין ווען איך פארליי עפעס פאר א גוי. אזוי האט ער ביי ביי שכירות מיט די אלע זאכן, אז איך גיב אים א כלי אז ער נוצט עס ביי זיך, ס'איז נישט כאילו ער ארבעט פאר מיר, ער נוצט מיין כלי. אבער לויט די יש אומרים איז אויב ער גייט עס נוצן צו טון מלאכה מיט דעם, פארוואס דאס אז איך האב נישט גענומען געלט האט האט פותר געווען די פראבלעם פון מראית עין? אויף דעם זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ד', ולהשאיל לו מעג מען אפילו לויט די צווייטע שיטה, ווייל די פשט אזוי, דכיוון שאין רווח לישראל במלאכת שאינו יהודי, ווייל איך מאך איך פארדין גארנישט פון דעם, וועלן מענטשן נישט זאגן לא יאמרו שלוחו הוא לזה, צו טון די מלאכה שבת. מענטשן וועלן עס אנקוקן כאילו אז איך פארדין גארנישט, וואס די פשט? לאמיר טראכטן. די די גוי טוט עפעס פאר זיך, אלע ווייסן דער חלק אז די גוי, אז איך האב אים געגעבן א כלי אז ער זאל קענען טון עפעס פאר זיך, נאר פון וואנט ווייסט מען צו ס'איז געווען מיט געלט אדער נישט? ס'איז א גוטע שאלה. עס שטייט אז להשאיל איז נישט דא קיין פראבלעם פון מראית עין. זעט אויס, איך זאג אפשר די לייכטע תשובה, אפשר דארף מען קוקען נאך, אבער קען זיין א לייכטע תשובה איז, ווען איינער פארדינגט, בדרך כלל גייט דאס אז אלע ווייסן אז דאס טוט ער, מען קומט צו אים, ס'הייסט אזוי, לאמיר דיר פרעגן אזוי ווי א אישית'דיגע שאלה, מענטשן קומען צו דיר לייען טעפ? טעפ אפשר יא, א שכן קען אמאל אפשר, נא טעפ נארמאל לייט מען נישט, אבער איך זאג, מענטשן קומען צו דיר לייען כל מיני זאכן, תירוץ איז, צו מיר קומט מען נישט ווייל פארוואס זאל מען קומען דווקא צו מיר לייען די אלע זאכן? א שכן צו דאס איז נארמאל די סדר איז קען לייען. בעסער, איך האב נישט זיך, כ'האב זיך נישט אויסגעדריקט גענוג מדויק. מענטשן קומען צו דיר דינגען א טאפ? קיינער קומט נישט צו דיר דינגען א טאפ. צו וואו גייט מען יא? צו א פלאץ וואס איז עוסק אין דעם. כ'מיין נאר ארויסצוברענגען אז נארמאל איז די מענטש וואס איז משכיר איז ידוע אז ער איז משכיר. ס'קען זיך מאכן אז א מענטש האט געזאגט פאר זיין שכן, גיב מיר פופציג שקל איך וועל דיר פארלייען דעם טאפ. נארמאל משכיר איז א ס'דא א שילד ער איז משכיר. קומט אויס אז מ'ווייסט. מה שאין כן נארמאל א זאך איז ווייסט מען אז ס'איז שאלה. אבער על כל פנים דאס שטייט אזוי וויבאלד אז דער איד האט נישט קיין רווח במלאכת שאינו יהודי וועט מען נישט זאגן אז ער איז זיין שליח צו טון די מלאכה, ועל כן מותר להשאיל לו אפילו ליום השבת לחוד. ווייל די שכר שבת האט מען שוין פריער געזאגט איז בכלל נישט דא קיין פראבלעם, אפילו כלים שיעשה אינו יהודי מלאכה בהן, ווייל ווייל עס איז נישט דא נישט קיין שליחות נישט קיין מראית עין און נישט קיין רווח פון שבת. זאגט די רמא, די רמא, מיר גייען צוריק אויבן, וכן איכא כסברא אחרונה, די די ווערטער מיינט אז עס געהאט א מחלוקת מחבר מיט רבינו יונה, אדער מחבר מיט די יש אומרים, צו מען מעג פארדינגען פאר א גוי א מחרשה. די מחבר זאגט געזונטערהייט, די יש אומרים לערנט די סארטן כלים טאר מען נישט, זאגט די רמא מיר נעמען אן כסברא אחרונה. זאגט ווייטער די רמא, וואס מיינט דאס? איין מינוט, וואס מיינט דאס? וכן איכא כסברא אחרונה מיינט אז מען טאר נישט פארלייען א מחרשה, מיר נעמען אן ווי די אבן גאנג, אז ווייל פארוואס איז דא א מראית עין אויף אמירה לנכרי. זאגט די רמא ווייטער, ומותר להשאיל לו בערב שבת, אף על גב שמתנה שאינו יהודי יחזור וישאיל לו, ולא אמרינן בכהאי גוונא דהוה כשכירות. איז ערשט דארף מען וויסן, קוקט אריין אין די רמא, איר זעט אז ס'דא א סוגריים טור, סמג, סמק, תוספות, א גאנצע מראה מקום א רשימה, די ביאור הלכה זאגט אז ס'איז א טעות די פלאץ וואו ס'שטייט. די ביאור הלכה זאגט דאס? די מפרשים זאגן אז ס'דארף גיין גלייך נאך די ווערטער וכן איכא כסברא אחרונה. פשט אזוי, די רמא זאגט צוויי זאכן, איין זאך זאגט ער אז מ'פסק'נט ווי די יש אומרים, און ס'איז א פראבלעם פרייטאג צו פארלייען פאר יענעם א זאך וואס ער גייט טון מלאכה מיט דעם. יעצט נאכדעם זאגט דער רמא א אנדערע זאך וואס עס קומט נישט, מ'דארף עס לערנען ברצף, מותר להשאיל בערב שבת, פארלייען מעג מען, איז וואס איז אויב עס איז אזא שמור לי ואשמור לך מצב, איך פארליי דיר אבער דו גייסט מיר פארלייען, ס'איז אויך בסדר. דאס איז די דאס איז דער רמא. זאגט די משנה ברורה, סעיף קטן ולא אמרינן, היינו שאף על פי שאינו משאילו חינם, ס'איז נישט באמת איך פארליי אים בחינם, כי אם בשכר שישאילנו אחר כך. מכל מקום, כיוון דלא הוה בדרך שכירות ממש, לומר אתן לך כך וכך כדי שתשאילני כלי שלך, עס קוקט עס נישט אויס אזוי ווי שכירות, איז אזוי אזוי זעט נישט אויס אזוי ווי שליחות, אויב אזוי שרי אזוי שטייט אין בית יוסף. יא, ועיין ביאור הלכה, ער איז דן, לאמיר זאגן מ'האט מסכים געווען מיט דעם גוי אז ער פארלייט אים בשכר, אז ער וועט אים געבן עפעס, עפעס א גאנצע רווח, ס'איז דא נאך שאלות וואס מ'קען דא דן זיין, דאס שטייט אין ביאור הלכה. זאגט דער מחבר סעיף ב', אסור להשאיל שום כלי לאינו יהודי בשבת, אפילו בערב שבת אם הוא סמוך לחשיכה, אויב ס'איז אזוי נאנט צו די שקיעה, כל שאין שהות להוציאו מפתח ביתו של המשאיל קודם חשיכה. לאמיר זאגן אז די גוי וועט עס מוזן ארויסנעמען פון דיין שטוב, וועט שוין זיין שבת אליינס, איז אויב אזוי קען איך אים נישט אפילו פארלייען, מפני שהרואה סבור שישראל ציווהו להוציאו. דאס איז יעצט די סעיף ב' איז א טעכנישע פראבלעם פון מראית עין פון הוצאה, אויב די גוי וועט אינמיטן שבת מטלטל זיין מרשות לרשות. דא זאגט די מחבר אז אויב דו גיבסט עס אים אזוי נאנט צו די שקיעה אז די גוי וועט ארויס גיין ארויס שפאנצירן פון דיין שטוב מיט דעם חפץ, איז דא א מראית עין אויף דעם. איז דאס איז א פראבלעם אפילו עס איז נישט דא קיין שום געלט און שום שכר שבת און קיין שום שליחות, אבער מראית עין איז כאילו האסט אים געהייסן מטלטל זיין מרשות לרשות. לאמיר דיר מסביר זיין, ווען ער גייט אין גאס מיט דעם, איז האב איך נישט קיין סיבה צו טראכטן אז דער איד האט אים געהייסן גיין אין גאס מיט דעם, ווייל איך זע עס נישט צמוד צו די צו דער איד, יעצט ער נוצט זיך מיט דעם, אויב ער שפאצירט ארויס פון דער איד'ס שטוב שבת אליינס מיט א חפץ, איז בין איך מקשר דער איד צו די פעולה וואס דער גוי טוט, דאס איז א פראבלעם. א קלארע הלכה, דאס איז די גאנצע יסוד פון די מחבר. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ו', שום כלי, די מחבר מיינט מיט דעם צו זאגן אפילו כלי שאין עושים בהם מלאכה. און אויב אזוי ואסור אפילו לידי ואסור אפילו לידי ראשונה. ס'איז נישט אויב אזוי, ס'איז נאך א נושא. ערשטע זאך, אז ס'האט נישט צו טון צו ס'איז א כלי שעושה בהם מלאכה, א כלי שאין עושה בהם מלאכה. אין סעיף א' איז די פראבלעם געווען אז מען וועט זען ווי די גוי ארבעט מיט דעם כלי, האט מען געזאגט איז נאר אזעלכע סארטן כלים וואס מען ארבעט מיט זיי, און נישט קיין חלוק און נישט קיין טלית, א רחיים, א מחרשה, אפילו א גיגית מיט דאס, דאס איז א פראבלעם. אבער חלוק וטלית איז נישט קיין פראבלעם, אבער דא היות דער פראבלעם איז אז ער וועט מוציא זיין מרשות לרשות, אוודאי יעדע כלי איז דא מראית עין. אבער די צווייטע פאר ווערטער פון די משנה ברורה סעיף קטן ו' איז א חידוש, ער זאגט אז דאס איז אסור אפילו לויט די ערשטע שיטה. דאס הייסט, די ערשטע שיטה האט דאך בכלל נישט חושש געווען פון מראית עין. איז פארוואס לאזט נישט די ערשטע שיטה, די ערשטע שיטה האט געלאזט געבן א מחרשה, אבער אויף דעם איז די תשובה, ווייל אין די מראית עין פון סעיף א' איז געווען, אז ווען די גוי טוט א מלאכה ערגעץ וואו אינמיטן שבת, זאג איך אז כאילו אפשר קוקט עס אויס די איד האט אים געהייסן טון די מלאכה. איז דאס האט די ערשטע שיטה נישט געהאלטן, לאזט ער געבן א מחרשה. אבער ווען דו רעדסט וועגן סעיף ב', סעיף ב' די פשט איז, איך גיב אים עפעס און ער גייט ארויס פון מיין שטוב, פשט איז, איך זע די קשר צו דער איד, ס'קוקט אויס די איד האט אים יעצט געהייסן דאס טון, קוק, איז אויב אזוי, אזא סארט מראית עין האט די די ראשונה אויך גע'אסר'ט. סעיף קטן ז', אפילו בערב שבת אם הוא סמוך לחשיכה טאר איך נישט, ואסור אז אפילו למכור לו או ליתן לו במתנה. איך טאר אים נישט פארקויפן מכירה גמורה אויך נישט, וכמו שמבואר לקמן בסימן רנ"ב סעיף א', ועיין שם משנה ברורה מה שכתבנו בזה. יעצט די יסוד הדברים איז אז ערשטנס אפילו ווען איך פארקויף אים, האסטו ווייטער די פראבלעם אז ס'קוקט אויס די איד האט אים געהייסן ארויסגיין, ווייל וואס ווייסט מען, מען זעט אז דער איד, דער גוי גייט ארויס אויף שבת פון דעם איד'ס שטוב מיט א חפץ, איז העלפט נישט אז ס'איז מכירה, ס'איז מתנה, ווייל די פראבלעם, מילא אנדערע פראבלעם ווען דער גוי ארבעט מיט דעם, כ'האב אים פארקויפט האב איך אים פארקויפט, אבער ווען ער גייט ארויס פון די שטוב ווייס איך נאכנישט אז ס'איז פארקויפט, איז אויב אזוי דא די פראבלעם, און דארטן שטייט אויך נאך א טעם אז ס'קוקט אויס אז דער איד האט אים פארקויפט אין שבת אליינס. דאס הייסט, איך האב א פראבלעם נישט נאר אז די גוי איז מטלטל, נאר ווען איך מאך א מכירה, מכירה אליינס טאר מען נישט טון בשבת, ס'קוקט אויס כאילו אז די מכירה איז פארגעקומען אויף שבת. סעיף קטן ח', איז מ'דארף אכטונג געבן ער זאל קענען ארויסגיין פארנאכטס. איז הגם אז די לשון פון די מחבר איז חשיכה, אבער ס'מיינט נישט חשיכה ווען ס'ווערט טונקל, היינו קודם שתשקע החמה. ווייל ברגע וואס ס'איז דא שקיעה איז שוין דא די פראבלעמען פון איסורים פון שבת. יעצט וואס איז די מראית עין? ס'וועט אויסקוקן כאילו די איד האט אים געהייסן ציווהו להוציאו. זאגט די משנה ברורה ציווהו להוציאו מיינט לחוץ לרשות הרבים, און ער איז עובר אויף אמירה לעכו"ם, אויב ער וואלט אים טאקע געזאגט וואלט עס געווען אמת אמירה לעכו"ם אויף א מלאכה דאורייתא. אבער אזוי איז דאס מראית עין אז ער האט אים געהייסן עובר אז ער האט אים געהייסן גיין רשות הרבים. זאגט די משנה ברורה ואפילו לדידן דלית לן רשות הרבים גמורה, ווייל אלע אונזערע גאסן איז באמת נאר א כרמלית, און מען ווייסט דאך עס דארף זיין שישים ריבוא ווען זיי גייען אריבער, איז באמת אונז האבן נישט קיין רשות הרבים דאורייתא, וואלט געווען א מקום לומר אז וואס איז א חשש פון מראית עין אז די גוי וועט ארויסגיין, און בעצם ס'איז אפילו נישט קיין מלאכה דאורייתא ארויסגיין פון די שטוב צו די גאסן וואס מיר האבן, ווייל ס'איז א גדר פון א כרמלית, נאך אלץ איז דאס אסור, דאמירה לעיני יהודי שבות הוא אפילו במיני דרבנן. ער שטעלט אוועק א פשוטע יסוד, ווייל מען טאר נישט הייסן א גוי טון א איסור דרבנן. דו זאגסט ווייל ס'איז דא א עירוב. יא יא, ווייל ס'איז דא א עירוב נאך א מינוט. אבער איך רעד אפילו ס'איז נישט דא קיין עירוב, איז דא איז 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 קומט אויס ס'איז נאר א דרבנן, ווייל אפילו אן עירוב איז דאס נאר א כרמלית. אויף דעם איז די תשובה, אמירה לעכו"ם, מען טאר נישט זאגן פאר א גוי צו טון א דרבנן. חוץ ווען ס'איז מצוות מיט זאכן, אבער נארמאל, טאר מען נישט זאגן א גוי צו עובר זיין אויף א דרבנן, איז דאס איז נישט בהיתר בכלל. ואם כן, וויבאלד אז די גאנצע איסור פון די גאנצע סעיף איז אז ס'קוקט אויס האט ער געהייסן די גוי מטלטל זיין, אם כן אם העיר מוקפת חומה, דאס מיינט אז ס'איז נישט קיין רשות ה, ס'איז נישט נישט קיין כרמלית, די הלכה איז מען מעג באמת מטלטל מותר לטלטל בכולה, ואין יהודי גם כן דר שם, ער נעמט נישט ארויס פון דעם שטאט, שרי להשאירו כלים שאין עושים בהם מלאכה. אין הכי נמי, סעיף ב' איז נאר אויב ס'איז נישט דא, אויב ס'איז דא א עירוב, אויב די פראבלעם פון מבית לבית איז נישט קיין פראבלעם מעג מען באמת, מען מעג. ווייטער, ולמכור לו ולהשכירו, איז דעמאלס איז אסור אף פה זה, פארוואס? ווייל שלא יאמרו שמכר והשכיר לו בשבת, דאס איז ווען דו פארלייסט, נישט מכירה מיט דעם, ווען דו פארלייסט, איז וואס איז די פראבלעם? די גאנצע פראבלעם איז נאר אז ס'קוקט אויס אז ער איז מוציא מרשות לרשות, ס'איז מוקף חומה נישטא קיין מוציא מרשות לרשות, אבער אויב דו ווילסט יעצט גיין צו די סוגיא פון אז איך פארקויף עס פאר אים, אדער אויב איך פארדינג עס פאר אים אבער ס'איז געווען ממש פאר א שבת, איז דעמאלטס איז ווייטער דא א פראבלעם ווייל איך וועל מיינען ס'וועט אויסקוקן אז ער האט עס געטון אויף שבת אליינס. יא. איז און דאס איז לכאורה אסור אפילו לויט די ערשטע שיטה, ווייל אויב מען זעט ווי די גוי קומט ארויס פון מיין רשות, קוקט אויס אז איך האב עס געטון בשבת אליינס, אזא מראית עין איז אויך מסכים אז אסור. ואם הוא כלים שעושים בהם מלאכה, איז דעמאלטס איז אפילו להשאילו אסור. אויב ס'איז א כלי וואס מען טוט וואס מען טוט מיט דעם מלאכה, טאר מען עס אפילו נישט פארלייען. אלא אם כן יוציאם מפתח ביתו קודם השבת, יא דאס ער רעדט דא אויב ס'איז נישט א פלאץ וואס איז מוקף חומה, ווייל דעמאלטס אויב ס'איז אויב ס'איז נישט מוקף חומה איז נישט דא קיין היתר פון להשאילו, שלא יאמרו בשליחותן של ישראל העושה מלאכה בשבת.